Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hala'o enkontru liña koordenasaun ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu. Sesta-feira semana ne'e, iha edifísiu MNEK Praia dos Coqueiros, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Mendonça hateten, ida-ne'e enkontru atu halo liña koordenasaun servisu hamutuk ho MNEK no Embaixadór Timor-Leste ba Austrália. Atu bele liña koordena servisu entre SEFOPE, MNEK ho Embaixadora Timor-Leste ba Austrália. Preparasaun ne'e bainhira mak ita nomeia ema atu bá iha? Preparasaun kona-ba sira ida ne'ebé mak kontratu hotu ona, sei bele nomeia fila fali sira foun iha outubru mai. Sin, iha mós públiku kestiona kona-ba traballadór ne'ebé ke iha Austrália la hatene língua inglés. Lae. Ema sira ida atu bá servisu iha Austrália, automatikamente malae sira halo ona entrevista, interview. Sira iha koñesimentu kona-ba língua, mak sira sai husi Timor bá servisu iha Austrália. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.